Bârâmma abâ' sè ta' bângghâ'â? Pastè bângghâ Kanjeng Nabi. Jhâ' abâ' asojud dâ' ka Allah, Kanjeng Nabi sè ngajhâri asojud. Kita tao maca Bismillahirrahmanirrahim, Kanjeng Nabi sè ngajhâri. Sampè' dâpa' dâ' ka bâbâ, sampè' dâpa' ka abâ'. Alhamdulillah, bân arè kita maca alhamdulillah, sèra sè ngajhâri alhamdulillah, bân arè alhamdulillah? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tao ka Fatihah, Kanjeng Nabi sè ngajhâri, Kanjeng Nabi sè madâpa'. Kita ngabulâ, ngabdi dâ' ka Allah, nyembâ, Kanjeng Nabi kabbhi sè madâpa'. Tao nyarè ridhona Allah, Kanjeng Nabi arèya sè èkaridhoi bân Allah, arèya sè èkaleburi, arèya sè èkacintai, arèya sè èarghâi, Kanjeng Nabi. Èpalèbât Kanjeng Nabi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kita bangga dengan Kanjeng Nabi Muhammad. Nèka bangga kalabân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para auliya-auliya ghâruwa èangkat bân Allah polana lèbât Kanjeng Nabi Muhammad.